Aprasi berta thi pipen norjuik tha. Langroi Kanglem ajoini Karbi Anglong along le Hojaya district Kachimandaji Angring. All India Radio Kedam Atowar Rongmirdan Riso Ejang Atum Thurpak Pen Towar Kasimarpon. Huluni Kanya Be Arong Kimesenji Aphan Towar Kerangkha. Pininga sengkan ke cheng si kopili alang roy lang ke thepen West Karbi Anglong cheng bil ahawar along Karbi atum along le pharing koi sose lang pon pidadlo lasi hadak arat mate long le ahem phuatum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon ahem phuatum flood control asai campaign scheme deng pon pen long le kapang lem le dadji aphan kopini bidi mate our side ojima puta arjupon kheroni pen rensing teron news fast Karbi Anglong. Arnibang West Karbi Anglong along coronavirus ki sobur kangdang bomajok kolonga komite tumching barching saisi ing hapon cheklo athe ku thepia long sitamik containment zone ke dokok joini kaphiri mimi ke bang ke dam ki sungnang dokoklo kolonga lapen ku thepia jak ke helo upge kali kilometer hinian betlo lasi laso joini adongora ke do tum sitami phiri mimi asonsi Arnibang ta hempen hong ke chon bangabe ko masonsi theklong Dongkamu Kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong headquarters di Pupen kilometer ke Thom an Baksido Rong Mirdana Rong ke Damatowar ke Baklapajok Rong Mirdana Rong Risoijang Thupak Pen Towar ke Selampon Pinpur Dami Bangso Towar ke All India Radio Dipu ke Damatowar lo sitami Karbi Anglong Autonomous Council atum Chininiason Cekrongdet Pusi Hadagararatum Akoi Pipon Non mat Dipu Rong Supi Smart Town Pamandet sita Dipu Rong Mirdana Long nonanta towar ke vaksi hadakararatun kachileng nanglang pusi ningje ponwingti Rong Mirdan arong lake Dipu along abarima rong luputa hadakararatun therangkiang no ningje pon lasi prabjin pen mesena towar ka selam PGF han hadakararatun Karbi Anglong Autonomous Council aphan chuning ripon News Desk report News Fast Karbi Anglong Pirthia long arnam ka selam ason kaprek ang bong pen eson kiprek jek mate theglong verve isi babongai arokek ason api laso api ke theglong aphai jum hek tahaiji lapen amen kopilone ki ir lata chini at edet tahaiji setalata eson manghume me apilo laso api jasemet barla babongai ke khai aporsi klang titi munit aphan thang akaphere meme ave jirikendeng se kachelang ahem kom hemrai alongsi bangso api ke long mate ke theglong lasi nangli tum amen chini igjima Non alom so phan bir time tong sina. come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Dipu Manja Road Karbi Anglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or 8472 039 605. Berta kem pa ben ang chiroi thulo. Coronavirus sakit sopir thedang pikar omplu bajok puluni kania biarong aradatum sita kachiri kenang satu mathadumsi towar sitame kerang khacheklo lapen kaprek amuni tetum phan angtan pen pabanglong thap thedet ji aphansi towar rangkhanang koklo pusi pherangke ka humri damahot nang thandum kelo kedam atum ma la hitanan ne ke charli ke do tum hem cebang lo ta mane la tum ke cebang si engke kisuman tum bang ke ardulong lo la rong berong kha tum ta mane jite hola tum ke bang ta hola jite arona teng nioma teng mane mani ne la pusi hema ko 2-3 din ro ko la sonsi घुरिटा परे दामटा परे la sonsi ni tum ardulong mat la ke chinji thek the pulo pude nile tum mane rong alu ta nam palu rong le la sonsi bidi ching bai sila se get nile tum la jitya rasta chingkai nang ko Puluni penarun kro News Fast Karbi Anglong. Pinya berta la pansi parjolo do methang me kardam.